Walk out of that.
Ka ma ba ya lo ye, ubu ta ubu le
pate pa pata o bole pate kya lo ke e ha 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 e ha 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 ko ha ha e ha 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 ko ha ha e ha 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 ko ha ha e ha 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 e ha ha ko ha ha
Yeah!
Thank you.
Grunion.